Uhketel moodsatel telefonidel on juhtmevaba laadimine juhtmevaba elektriga. Elektrilised hambaharjad olid ka juba ammu täpselt samasuguse juhtmevaba laadimisega. Kas siin kuskil meie ümber on siis mingisugune juhtmevaba elekter, mis tuleb laadjabil kinni püüda? Siin on mul lihtsalt selline johe, keritud rõngasse ja ühendud selle lambipirniga, mitte midagi muud. Ja vaata seda! Juhtmevaba elekter. Oled sa kunagi mõelnud, kuidas juhtmevaba laadimine toimub või kuidas üldse elektrit toota saab? Mina ka. Mul on siin selline tavaline juhtmepool. Põhimõtteliselt nagu niidiroll, aga tehtud juhtmetest. Ja neid keerde on palju, nii paar sada. See pool on ühendatud galvanomeetriga, mis näitab elektrivoolu olemasolu. Umbes nagu ampermeeter. Aga selle näidik on mõõteseadme keskel ja saab sõltuvalt voolu suunast liikuda kas ühele või teisele poole. Ja kui ma võtan selle magneti ja liigutan seda selle juhtmepooli sees, siis tekib selles juhtmepoolis elektrivool. Ja seda sellepärast, et magneti mõju poolile muutub. Ja pool on just kui muutuvas magnetväljas. Kui ma panen magneti pooli sisse, tekib vool ühes suunas. Ja kui tõmban välja, siis tekib vool teises suunas. Ja kui magnet on paigal, siis voolu ei teki. Kui ma liigutan magnetit aeglaselt, siis on tekkinud vool väike. Kui ma liigutan magnetit kiiresti, siis on tekkinud vool suurem. Järelikult, muutuv magnetväli tekitab elektrivoolu. Muidugi juhul, kui on täidetud ülejäänud elektrivoolu tekkimise tingimused. On olemas vabalaengukandjad ja vooluring ja elektriväli. Muutuva magnetvälja tekitamiseks on ka paremaid võimalusi kui lihtsalt magnetiga vehkimine. Kui patareiga ühendud vooluringist tekib alalisvool, kust laetud osakesed liiguvad ühes suunas, siis näiteks ehk oled kuulnud, et vooluvõrgus on vahelduv vool, mis on nagu laetud osakeste võnkumine. Eestis sagedusega 50 hertsi. Vabad laengukandjad liiguvad 50 korda sekundis edasi ja tagasi. Äkki mäletad ka eelmisest videost, et vooluga juhtme ümber on magnetväli, aga kui voolu suund ja tugevus kogu aeg muutuvad, jah, siis on ka vahelduv voolu juhtme ümber muutuv magnetväli. Ma ühendan selle juhtme pooli, jälle nagu juhtmest niidirull, vooluvõrku ja panen sellele veel rauas südamiku ka. Ja tekib täpselt samamoodi juhtmevaba elekter. See meenutab ühte seadet, mis sul on kodus ka olemas. Põhimõtteliselt täpselt nagu sinu elektrilise hambar ja laadja. Sellega saab ühte trikki veel teha. Kui ma panen siia peale alumiinimist rõnga ja lülitan siin poolis vahelduvoolu sisse, siis see rõngas lendab minema. Kui ma panen siia peale ka rõnga, millel on auk sees ja lülitan voolu sisse, siis ei juhtu mitte midagi. Järelikult kinnises rõngas tekib elektrivool ja see läbi ka magnetväli, mis tõukub selle suurema pooli magnetväljaga ja lendab minema. Kui aga voolu tekkida ei saa, sest auk on sees, siis vooluringi pole ja ei juhtu mitte midagi. Veelgi enam, kui ma võtan selle rõnga ja hoian seda siin magnet väljas, siis see rõngas läheb kuumaks. Kas ma oskan seda kuidagi ära kasutada? See on induktsioonpliit. Siin sees on väga palju johet keritud selliseks lamedaks pooliks, milles tekitakse väga kõrge sagedusega vahelduv vool. Ja selle ümber tekib järelikult väga kiiresti muutuv magnetväli. Kui ma selle tööle panen, siis see pliidiplaat ise ei lähe kuumaks. Aga kui siia peale panna näiteks õige pann, täpselt nagu see siin, siis täpselt samamoodi nagu enne, tekib selles pannis muutuva magnetvälja mõjul elektrivool ja see pann läheb kuumaks. Aga pliit ise mitte. See on äärmiselt efektiivne viis, kuna soojus tekib pannis endas, mitte soojus ülekande läbi ei kandu pliidilt pannile. Aga miks tegelikult siis ikkagi ei tohi seda pliiti puutuda? No, nüüd juhtub soojus ülekande teistpidi. See panni põhi ise annab soojus sellele pliidile ja muudab selle kuumaks. Aga kuidas kõike seda teades nüüd ikkagi on kõige parem voolu genereerida? Võtame juhtmeraami ja palju mugavam on magneti liigutamise asemel hoopis seda juhtmeraami magnet väljas näiteks pöörlema panna.
Niimoodi on juhtme raam samuti muutuvas magnetväljas. Aga miks meil peaks olema üks juhtme raam, kui saaks olla mitu? Siis tekiks ju voolu rohkem. Ja muidugi, juhtme raamile rauas südamik, mis magnetvälja võimendab. Ja olemegi saanud generaatori. Näiteks nagu selline mudel siin. Püsimagnetite vahel on juhtme raamid, mis saavad pöörelda. Kui ma näiteks ise pöörlema ajan, siis on juhtme raamid pöörlemise tõttu nagu muutuvas magnetväljas ja seetõttu tekib neis elektrivool. Kuna aga see magnetvälja muutumine juhtme raamis on magnetite paiknemise ja pöörlemise tõttu ebaühtlane, aga alati täpselt samamoodi ebaühtlane, ehk siis kui juhtmeraam lõikub ühtepidi magnetväljaga, siis tekib ühtepidi vool ja kui teispidi, siis tekib teispidi vool, niimoodi tekibki sellises generaatoris vahelduv vool. Generaatoriks võib nimetada seadet, mis muundab mehaanilise energia elektrienergiaks. Mehaaniline energia võib tulla näiteks tuulest või voolavast veest või kõige levinumalt väga kõrge temperatuuriga vee aurult. Kas ma unustasin midagi? Kuidas see esimene katse siis töötas? No, mul oli tegelikult siin laua all see sama induktsioonpliit. Ja kui ta töötab, siis siin ümber, isegi kui siin vahel on näiteks lauaplaat, tekib ju muutuv magnetväli. Võtame kokku. Muutuv magnetväli tekitab elektrivälja ja kui on täidetud elektrivoolu tekkimise tingimused, siis ka elektrivoolu. Muutuvat magnetvälja tekitab näiteks liikuv magnet või vahelduv vooluga johe. Kui juhtmeraam pöörleb magnetväljas, siis on juhtmeraam just kui muutuvas magnetväljas. Generaator on seade, mis muundab mehaanilise energia elektrienergiaks. Generaatoris pöörlevad rauas südemikega juhtmeraamid magnetväljas ja neist tekib elektrivool. Kõik selge? Tõmbame juhtme välja.